Rinn me sé céim an seo sa Gaeilge an Ollscoil Uladh agus cin mé chun leanúint rá agus maistrucht a dhéanamh san astrachan. Roinne mé é sin a dhéanamh mar gheall ar an oireann rinn na Gaeilge an seo an Ollscoil Uladh agus fásta don a grá ómhór atá agam de chathair dora. Is me réaltí na Gaeilgeanna agus is scóra Fulbright mé im mbliana ag obair mar cheagascóir Gaeilge in Ollscoil agus ar sin an Inad Cultartha in Uladh, Massachusetts, America. Tá oiread sin deisna an seo chun líonrú agus chun ceangailtí a cruthú, bhí mé féin mar bhall don oireann Peall Gaeilge agus thu muid rá agus bhain muid críomh na hÉireann amach. Agus nuair bhí me se America bhfuil mé le daoine eile a bhí ar an foran lom. Tá me se America mar gheall ar an Gaeilge agus ag teagas an Gaeilge hallan sin, go tá deisna an mhuicheann sin a bheith ag taistil agus a bheith ag obair sa Gaeilge.